Got your money looking for us. Then you spend time to buy Hey, yo, B, tell them why you mad, son. Man, got your money looking for us, you goddamn things. I will not forget. Die, du bist vorbeigelaufen. Hab ich bin ein goddamn Tier. In the zoo. Ich bin hier nicht für deine Aufmerksamkeit. Ich bin hier, dass du kein Ausweg hast. Das was nicht gewarnt. Es gibt ein Scheißdreck, was der Welt ist. Ich bin verpflichtet, dir die Wahrheit zu sagen, so laut wie ich kann. Ob du es oder nicht, du goddamn Sex. Du hast nicht gehört auf my big brother. The one that you only call Jesus, you goddamn dead. Du meinst, du wartest auf Jesus. Wartest Hey, yo, B, tell them why you mad, son. Der comes and it comes just to vernichten. You goddamn Sex. He's not coming to save you. Hey, yo, B, tell them why you mad, son. Now. But so bad wie möglich. Das goddamn lie. Hey, yo, B, tell them why you mad, son. Es gibt ein kleines Beispiel, you goddamn Sex. Man, der Mensch, der König, my brother, the King of Kings, Ben war geboren in Afrika. Was ist die Wahrscheinlichkeit, dass er blonde Haar und blaue Augen? Weißt du das? Blonde Haar, blaue Augen ist eine Verdammung, you goddamn Sex. Nur ein goddamn Teufel muss Sonnenschutz auf sein Haus spüren. You goddamn Sex. The sun gibt mir Vitamin D3. Der länger, dass ich stehe vor meinem Bruder wird in den schwarzen Sun. Wenn es dunkler und dunkler kommt. Wenn du stehst 5 Minuten in der Sonne, bekommst du Krebs. Weil du bist verdammt, du goddamn Sex. Ich glaube, wenn du kannst zwischen der Sonne nicht stehen. Wie kannst du stehen vor meinem Bruder? Wenn er kommt. Mein Bruder beobachtet alles, was du machst zu mir. In the earth. Sag das, was ihn verkreuzt. Er hat sein Leben gegeben für mich. Und ich verdiene mich zu atmen. Und so, wenn meine Handszeit ist für ein Stück Scheiße, was ist mit dem goddamn Oyster? Das fixen jeder an der Tag. Das sind voll mit goddamn Kippen. Mit goddamn Red Bull. Mit goddamn E-Stoffe. You goddamn Sex. The Father is not mocked. And your time is drawing to a near. You are dancing in the hourglasses right now, you guys. Hey, yo, B, tell them why you mad, son. Let's just watch what's happening in the Middle East. You goddamn Sex of God. He loud, du machst dein goddamn Klappe auf. Du bist nicht diese Welt halten. You goddamn Sex. So lange bis mein Vater atmen in mich. Du wirst kein goddamn Sex Liebe von mir bekommen. Und keine Lüge. For that's a death straight for the Father and Luke. That's a death for gifted the bones from God. Mit ein goddamn cigarette. Ein goddamn death zombie. Du bist nicht Hey, yo, B, tell them why you mad, son. You goddamn Sex. Then, du nennst deine Kippe zu deinem Mund. Du sagst, Hey, yo, B, tell them why you mad, son. You goddamn Sex. It's the strong of you. You goddamn devil. That's a dev named on cigarettes and lauf mit seinem Kind mit einem goddamn Kipper, you goddamn dumbass devil. You goddamn oysters. Du musst vernichten. And my father's gonna do it. Shoot the stick out my father. Die Erdbeben. Fast the season of coming Tage. Die sogenannten Zombie Press. Terminal. The nuclear bomb. Das ist der Lohn von der Oyster. Aber was du nicht weißt, es 1000 sind fallen auf meine linke Seite. Und 10.000 auf meine rechte Seite. Aber ich bin nuclear. Der Vernichtung from you goddamn dead thing. You're not going to be allowed to fuck the earth anymore, you goddamn sick. You're not going to be allowed to fuck the children's minds with your goddamn manipulation foul. You're not going to be able to fuck the children's minds with your fucking McDonald's and your goddamn E-Stuffer and your goddamn Coca-Cola, you goddamn sticks. Verpiss dich, you Hey, yo, B, tell them why you mad, son. you goddamn snake. Yes, you goddamn hoes. Love the bar. Hey, yo, B, tell them why you mad, son. Goddamn black sock kid hanging out. Und du bist ein heiliger Frau von meinem Vater. You goddamn hoes. Du begleitest dich wie ein Schlampe. Gehst in der Disco heute Abend. Und dann sagst du zu einem Mann, was guckst du? You goddamn hoes. Du bist ein goddamn Nation von goddamn Oyster. In Skorpion. Just segment is scared of shit for the desist from deiner Feinden. Den längst dein Verurteilen. What you answer to this? What you won't forgive me? In the coming days, the deep in the night. God, you spread to the sand, baby, this verklappt. Es komplett wach.
Wer ist denn ins Haus der Klappe, you goddamn Stecker, verpiss dich! Wer ist denn ins Verscheuert? Das komplett fucked! Das nennt keine Drogen, you goddamn Jets! Das hat keine Kirchenprodukte, you goddamn Zombies! Das hat kein goddamn fencing over, you goddamn six! I'm with my father! Then erst mein Lärm! Erst mein Hoffnung und mein Angst! Was denn ist deine Märchen? Das ist deine Verurteilung, you goddamn six! This is the Schwert! Das ist dein goddamn Bullshit! Just dein bitch-ass ego! Hey, yo, B, tell him why you mad, son. Das ist was spricht das you goddamn six! Der Wahrheit! That's why you hate me! Nicht was gegen ist later loud, weil es ist ein Lava! You goddamn six! Weil es sagt genau der Wahrheit! Und es gibt nicht, was du ändern. Revelation! Chapter 8! Verse 1! And when he had opened the seventh seal, there was silence in heaven about a space of half an hour. And I saw the seven archangels of whom stood before the Most High Holiest. Abinau Yavalan Shabbat of the Shaja, Bashim, Hamashad Malakatadrat, Yahushai. And to them were given the seven trumpets, and another archangel came and stood at the altar, having a golden censer. And there was given unto him much incense, that he should offer it with the prayers of all the saints upon the golden altar, of whom was before the throne. And smoke of the incense, of whom came with the prayer of the saints, ascended before the Most High Holiest. Abinau Yavalan Shabbat of the Shaja. Bashim, Hamashad Balakatadrat Yahushai. And the angel took the censer and filled it with fire and cast it into the earth. And there were voices and thundering and lightning and an earthquake. Das die nie gesehen hast, you goddamn fools. Wenn mein Bruder sagt, sein Wagen ist, dann die erste, was geht, ist ein goddamn Kuss in the Stolz, you goddamn sick. Now, you goddamn fools, walk by like you have nothing to fear. But the Father said you're gonna close Hey, yo, the B, business you are. tell him why you mad, son. Genau wie hat gesagt. And the smoke of the incense, of whom came with the prayers of the saints, ascended up before the Most High Holiest. Abinau Yavalan Shabbat of the Shaja. Bashim, Hamashad Balakatadrat Yahushai. God. And filled it with fire of the altar and cast it into the earth. And there were voices and thunderings and lightnings and an earthquake. And the seven archangels, of whom had the seven trumpets, prepared themselves to sound. Die Klappe, you goddamn steak, and step still, you goddamn steak. Verpiss it, you goddamn steak. Hey, yo, B, tell him why you mad, son. And the seven archangels, of whom had the seven trumpets, prepared themselves to sound. And the first of the archangels sounded, and there followed hail and fire mingled with blood, and they were cast upon the earth. And the third part of the trees was burnt up, and all the green grass was burnt up. And the second archangel sounded, as it were, a great mountain burning Hey, yo, with B, fire tell him why you mad, son. into the sea. And the third archangel, you're gonna be off this bitch. Hey, yo, B, tell him why you mad, son. Damn off this bitch in the comments, I'm gonna stand on this film. And the third archangel sounded, and there fell a great star from heaven, burning, as it were, a lamp, and it fell upon a third part of the river. This is about to happen, you goddamn fetch a death named on cigarettes and forget the devotion from God. Man, I'm goddamn kipper, you goddamn zombie. Hey, yo, B, tell him why you mad, son. But who is the choke Bobby has spot near you, you goddamn snake?
And the name of the star is called Wormwood. And the third part of the waters became wormwood. And many men died of the waters in the coming saga. But you don't want to hear what I'm saying, you goddamn fools. I'm the coming saga, the bitch was sugar. I'm the bitch was fish spinning. But now, you make a mockery. Now, you didn't want to hear what the warrior says. I was become mine but fell from the Father. And it's still good now. But the spinning fell to mocking. This is stupid society. Let pride. Palestine and vibe. And the name of the star is called Wormwood. Have you heard of Comet Einstein? Comet Einstein is kind comet. That's that round shift. And my brother's sitting inside of it. That's why the Illuminatis want you to be asleep. So long as the clouds survive. And you miss ignore this. You goddamn stage standards is canal was the Illuminati balling. I was in the not force about the saga. Trying to listen down a goddamn holes of cocking and pissing. Then on pissing to start off. And then you might rock stein on Sabbath. Du bist das Gegenteil beweisen. Denn die kommen Tage. Moment. Sekunden. Der Vater geht dir deine Verurteilung. Wie ein Tief in der Nacht. Du sagst bis morgen. Bis nächste Woche. Wie viele Milliarden sterben jeden Tag, you goddamn shit? Du kannst mich versuchen zu ignorieren, wie du willst, you goddamn snake. Und die anderen zu abwägen, you goddamn deaf. Dein Sein ist gezerrt, you goddamn big mouth. Dein Klappe wird geklappt in den kommenden Tagen. Du kannst mich ignorieren, wie du willst. Du hast Schlimme gemacht zu meinem Bruder, der Messiah. Und ich bin ein Tag von seinem Körper. Ich erwarte nicht, dass du erst auf mich, you goddamn snake. Du hast Schlimme gemacht zu dem Messiah, you goddamn snake. Und wenn er gesagt, was du hören willst, warum hast du ihn verkreuzt? Ich bin ein kleines Streichholz im Vergleich mit der Balkan, das mein Bruder ist. My brother, the King of Armies, and the King of Terrors, is coming to rescue me and my brother. Heute mich Todes oder nicht. Ich präsentiere mich ein Leben in Opfer von meinem Vater erst und dann der Messiah und dann meine Brüder und Schwestern. Der Schwert stammt von Jakob, egal wie du aussiehst. Und auf die andere Seite des Schwertes ist Finn. Ich sag, you goddamn Drecksack. Dein Zeit ist gezählt. You goddamn Sticks. Dein Zeit ist gezählt, Babylon. Du hast nicht eine Sekunde mehr. Oder weniger. Genau wie ich. The Father controlled Hashem. And the demons on the left. Genau wie controlled mich. The Father in heaven is in complete control, you goddamn fools. The goddamn Illuminati send man from the Father. Hashem to take God. And the demons are in the hands of my Father. Genau wie ich, the warrior angel. The Krieger der Licht auf die rechte Seite. Jetzt siehst du mich in meiner letzten Form. Aber Bob, so Bob wie er sagt, dann siehst du, was ich wirklich bin.